Alright, welcome back. Nando mwanchu muligeli Ogetembe Television Ogetembe FM imambi ya bono. Ekatogenda kusanga kigima sumurobali etuani ya Getembe. Tuangando mutu mokomoke aliyesensa moye radio tujera mangana mayabu na letu suna Ruth Murada na boyigon Aigasi TV tuararua siduka kidogo kurakana amacha igatogusiba igasi nini. Katoswa sasa iga ya magazeti imambi ya bono. Ogosiba tutegerete. Bono goradiga. Konyelero gotobugenga. Goradiga. Bono ngangole komboli ngangwa sare beka. Goradiga. Unaigwa. Kwa enagotenga sibe jai kwanga. Nango nsaligo karatiga ndara kobuli tato mwana one. Echai gamumbe endubi. Ngobwate endubi. Ngobwate utarajisibangwa. Gote buna kwasi naigwa. Iga ebintu yotoleta ga jirongoli chiagejire yo ntu. Onsaligone erongoli ngo cinareta yo boli engiye inekire no mungina inekire buya ige erongoli engiya boli erongoli itebero onsaligo ogosiba ige kirege kuba omaye gonte binga nga nkoleta nero mutaite munyu onsaligo chindubye chimoko na konyu matiri tatika tole mereria ya mama ekiagera tubuati na chitimbuati akayora kanduvia whatever wate votaito kwa na eluga karibu tulige bono Matilde kwa mboli ndio kwa mboli kwa mboli ngoro ndio kwa mboli ndio kwa neruga ate tu kwa ni koyo koyo okay Matirita sorry que muntu okay wanatea kairetu gakwa Moise komenya no muntu muturuma ngabanyo kuchana liuka yani Matilde arocho boroka iga chimuli bono ngoja ukorusia uko behinga iga to ochenje imbenerange benja na arutire entereri kwa konya ko ngaka so kirira bono ga ankarago nikio korarira okay bono togende mutwae torochikiane kya gosinyire giazinya kairetu kurigereria asa magazeti ite gazeti ndene gazeti eli ya The Daily Nation aboyigo ntubuga Taifa Leo na The Standard chigazidi chonsi njibata bagara mangi anamono alitukulia leo tulagirerio monchu muligere na motegere bono mabia lakini katukuligeria tu chakira ebirenge binene asa magazeti bono mabia gazeti ya The Standard nekiro kurigereria na boyigo tebanga the people's president ine gazeti ya The Standard yeli tukulia lero na bondo chichubwate chibicha chinyinge sana na bo chibwate chiweno chinyinge timaitinga Mike Wills kirako nyora chibiche chiga akobekira sembe umancho murigere nyara kumanyanga ki igoro emiganda ye mogete gima gochako murutota umuskere Odinga. Okay. Yes. Taifa lero igekonte biga iganga machozi tere. Okay. Arafu nkoira na gase dondoza hapa na pale lero neroro. Igekonte binga vichuna wararama bozi kuharamisha birthday za ofisini. Okay. Sawa. Okay. Katokoina na kuligerelia magana igaso gazeti eli ya The Daily Nation kerigo kwanera isigo people's vinro na bokora igoro ya abanta bange bono yaralekanenga nigo umwiga bogosira kwa iraira amulodinga uli amatanga y'abantu na bokora umuganda bwa abanta bange sana kigima na ande kuligerelia gazeti pechi isiko ni fact na bokora nga Raila Amolodinga n'umuntu linge bwa abanta bange asenchu serikali abakenya abakenda manene nigo besogete kigima asigeti ligia JKIA iligere kogenda kuligerelia umubero igole go chakuru senseri India nabokora abantu abakenya bange boyigo aliensemelia Kasarani ekarabaga netigo chikwero seria okweru kwero lero umubere boka eliberali na lya betoro ayunenga tiya mangana urale chibechi chia kabere chira asegazeti ya The Daily Nation lakini igaiga ekirokoli lichibe chia kabere gatatu kane goika ebechi eli 13 yo chigere betwara emegano au ejuye gukwanira igoro ya maliganio ngaki umubere onya gusira Raila Amolodinga oigete Kenya na ndinga nkiekeligi akorekanete nabo igo abakenya bange nkibakorete chinkwana cha Kenya abo ekere chinsamo chiro kolia abarai au nkibakwanta otenga Munas Bridge JKIA security abali balinge kolerani go babune tamachiko yegeti kelia asuko nigo swa imere chinguru kulende abanyanyimbo bali ba KDF mbanje
ntia magana yo nabakora yonsi gazeti bechika tatu emambia bono kulindo burubwa ba Kenya ubwagera tebaka yani kora omubere boka banyene na kubuna machiko unetali kolingana neli chiko lya State Vinro ayande nalikira gazeti ya kolende na nagotebinga amangana manga ukone rugiga Matilda no mitonkorogo na mangana Raila Odinga gekora kagando chungwanerenga House of Jaramogi dynasty without a throne but not so far from power nabakora gali boyigonga bono egose enka ya anyagusira Jaramogi Oginga Odinga uyubo igonero ulietie kerogo sana kulinta Kenyora mumroye Odinga Raila oligire kerogo chintunda isano nereta Kenyoleti bono nkigose kialenge onsina likira gazeti igabono mambia nabokunyarora munchumulira ibika ekero kuligireli twina The Standard. Ase gazeti ya The Standard watawa the people's president yani umurai wense wa Kenya kwa umurai wa bantu numugano ore ase page chinyinge sana ase gazeti ya The Standard na bebwate ebichabuna abakenya bange bemogeti amaga bemogeti bataboleta mato yemete na kwimukigoro buna enchire yamo yokorera na nebwate ebicha yokurase geti ya Jomo Kenyatta International Airport na boigo goika ase egeti kerigie chigosore gya Kasarani gya Kasarani Stadium ekyobono kyabete buna na kyo kyara kubugoria abantu abayiga usaba Kenya bonsi bali bachiete asenyanki gana boigo kuchako ligerelia omubere oye nyagosero muske Raila Odinga asepeji yakabere nabo ebwate abo chibicha chinyinge sana kurwase bitie biga byonsi nabo boigo egati ya barai bali banyalete wikirana ase chinsemo echiga n'abakenya bange bale na mayenda bangeni go bale na mariga nabo boigo ne bwate abana jeshi na bwigo negati ya ababwatani ao bali banyalite kwikirana ase chinsemecho nabondo tunganonye oyo manyakana tebuna Maurice Ogeta Raila Odinga's personal bodyguard oli obetenere wikachinga kichiricho mwerio ni gobono alegabu na bale na mariga kweli ntubate mama Ida Odinga nere ntubate umurai wense muske William Ruto muske Uhuru Muigai Kenyatta na bwigo negati ya bande abange kerekota mwaka nga Raila Odinga umwaka 1945 wika umwaka 2025 page ya kabere ya gatatu nigebwate chibicha korenda se page ya kane nigekoranga never was a Kenyan political hero so beloved by those he led nga nigobono anyalite gwancho kegima na bakenya bali abetega kora nabigo ababwatani kosebara ibanda bonsi balinge inse yaye nga nonya tegete ekirogokeri aganeti ikyokoba omo president na bange bali kumuchengira buna umurayobo egotebonga government leaders and security including the military have never looked so helpless in face of mourning ngabono abraya bange mbanya korana bakorera keka kwikirigeka enchira barire teritukorigoro ahonserigo ase chigaziti teritukorera rero kentongera kere kekoro kya buna Safaricom ometa bange abakenya bange nigo bagutumika Safaricom taringa ne advert korende nabo na barabu bakanirete page engima bunenchire moyo kumolera muske Raila Odinga ekere watapanga you transformed Kenya and the world Safaricom page ya gatano page ngima na ase gazeti ya The Daily Nation nano vichabune yoyo na bera ase page ya gatano na kabere yakura ali ase nyumba ya Safaricom yes Ekero kurigeli amangana ndali kirase gazeti tuira na chibechi chia kane gazeti ya The Daily Nation egukonera why opposition is now like a ship sailing in stormy waters na bokoranga kibono na siki chama ya ODM ya berebu na emeli ekwagaga echengenene teguri ya machi etabwatia segochi inyuranga maiga yukurara kwa ye Raila Odinga uyobiru mwamire liwe serikali esige kaki miaka emenge bono wetania emiaka emerongo ene ne tano abeira siasa ine inkiuchukubwatia gazeti nkwerere nga ki omogoko bwumurai bw'insebono urachikorrekana ansikiringa tabwati muntu mulito urachikwamereria serikali tokonero murai bwense William Ruto nanyina bwani gotebekana nachi utumia chimbinu chiaye echu abarai bande kurumaiga basi tutumia ke Raila alinge moyo bono tayo anako murai bwense nachi gwa point aboziri na barai banda bange urasorongo rwaru nyansa munenchireyamo yokubeka biara na kubeka sikabu ge serikali ine eki ingechikomogokia asukwegendereria na mangono sialikira gazeti ya The Daily Nation kero konyora chibe chini chiakane gazeti bono mambia lakini korokoranga gazeti ya kwa niringa nete gaiga okoranga umaite
all the way chi president chia bairoro Raila goikaba against nero kwamiriri straight bono Ruto ero ikeire ngaki Raila ochire meaning ensamo yo kwamiriri yakuniru yanyegeire tiyo bono nebekere gucha kuyarigani umuraibwe ensekole nega zeti gotebangana barayire chimbinu cyo kwene kibali aro cheri iso barachikwamiriri serikali ababeke byara senje borayire tayo meaning serikali tuchutwara nguru yani muntu kwenye pinga korengana ne gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Daily abamurambaro matiangitai onyonkambai unsaligo Tukulilia kondra kujara mwanande Matilda. Ase gazeti ya The Standard page ya gatano na limo ekweranga the people's president even in silence he can summon his supporters to the streets. Egokwanera buna abakenya bangenga wika nonyekero o Raila Odinga ati mugete osenonye kerato bwatio bomoyo bado abakenya nabo bakoigwira ogiria elio litayo nande banyare guichora ase obunge mono ebicha erega bwase egazeti gase page ya gatano arimo na boigo ya gatano na kabere nigekoroke buna bakenya bachiete bakagamerera na boigo goswa bakanyara ko liginchira yo goswa ase amagachari ye bunge ekero baganyerete umubero ika aroro kurine ekyo kirerete nga nonyene serikali ekaranga atelibuya aba Kenya bange bachigoitibana gosibachi ko umukagari ase bunge ko migana ko ligereria umubere bakachenjia evenyo yo gosegeti gocha ase chinse mochiri chia Kasarani na boigo ekero togoska abosio nekero togoska abosio bado nabo egendete kukwana mangana yipenji ya gatano gatatu ko tabanga Kisumu to coast a nation mourns man who spoke for the oppressed ngabono umurai onyarete gutena bokongo gukwanira bali babete bakorakana muna niko bakunererwa ase chinga kichonsi na kagiretenga ngukwanerere oburai bwa ODM buna omoske Oburu Odinga nyarete kwewa abo boteneneri gusakoba omoteneneri omonyene ekyamiki ya ODM mtenenera ase chinga kichiga abakenya bagendete kolera nabo igo MCS pay tribute to nations towering admired statesman nabo igo aba MCA nabarabo nigo batomire ebirero byabo chibechi chiaga kia gatano kianda gazeti ya The Daily Nation nichiwata chibicha au ichikwerera ngaki umugima maiga yomubere oye Raila Odinga wikiwa imensi ya Kenya kurwa sinselia India nkikeli kialingi nabokora banta bange unabono alisiko ya enkendu ya Livindro ngaki abange bali kolera na kuomboleza nabokora ebicha ya ye umurugi oye Raila Odinga mama Ida no munyaruko ye usumusuba umwana oye munyaruka haikerobono babu atete batalete kofia yomugaka unyode Raila Odinga nigalingi umurai obwanchete kubeka chigofi echigachi chigodfather bono egofi na babanyetalete bakumetinga egofinga yigoja guchi yonsi na bokoraga ensomo ina bokoro murai bwense ekeragenda kubale migali murayobono omuske wira Ruto ayune gati ya mangana ali asubicha au ni chinsemo au abande ba Kenya bangiro burubonge rono mo Kenya nali gaulinete wose eposi ye chinguru chumolero system aliyesama je bunge eligere kuchikoligere yana koranki kere asokomboleza kwaye na njamo tikete kogoline post talisema wako na koline onsaligo estima ya motikete kakiko na mabira papa oyo papa okay lakini kwa teo drumi ngoro lakini ayo rojo monto koline estima igor onsaligo na benga ko kunencho kesu kunyuma uko kanyoma bulera okay. A fading Luo barrier right was valued. Aligelinga nga kikunyura nga omwaka Raila Odinga niga bwatete amachiko yukulenda ekemira gose kemira kia yegesa kukiaba gia sobo kuroba ntubaru nyanza ayonsi nabokoranga chi abuyonsi biri ali kubachika no bali kubwati guchya bono ingo gose urache kubatangana ayonsi na arasiga zeti ekana bakenya banga na monokuru achinsoma chiri bono bali ngegotera kigima bagotebanga tero buru nga kibono achire na ebintu byonsi biri ali kubara bitachikuyikirana ayonsi nyarole ansiga zeti ga ya The Daily Nation lakini mangana mangi gazeti ya The Standard
Na ase gazeti ya The Standard bado nabo ebwate emeganeyo ya Raila Odinga ekire koranga wa Raila's body never made it to parliament na kirabono yanyarite nga aba Kenya bange kiraba yigete gutanga na parliament nigo yeirete serikali nabo igo gutumika ama jeshi koenekia buna banyare guchenjia ase aba Kenya abali guchikororera umubiro uyu nabo bwate chibicha cha Raila bange how Raila shaped the Western Bloc political landscape for decades sasa miaka menge nigobono omoskirela Odinga anyarite gutena nabo igo konchorere gose gukora monchorero ase siasa yorogongo rwa Western Kenya nabo igo kero tukwanera chinsemo cha Luo Nyanza nabo igo chinsemo chiria chia ni chikaunti chiri chigotoka Western Kenya chikaunti buna ichabo Viga chikaunti chabo Kakamega chikaunti chinyinge kurwase orogongo rwa hapo igo ngukwanerere nga nonye nigekororokana nga omoskirela Odinga nonye nere tare gucha kumanya erebuika nga kibugima bwae bwarenge ngencho utatiga bono ekero asirire nali abakenya bangi bakumanya nga amaine no murayo renge bogukumia no murayo renge omonene sana. Kibe chiko mnalimeshwa ta why ODM lem to Oburu Odinga is interim leader na sigishama ya ODM ya mwete komorali ya bene o imoseneta bwe county ya Siaya Oburu Odinga uchikoba omunyakiro gontenenera bwe chama ya ODM ayo sirali kila gazeti ya Daily Nation na bokoranga eliere kwene kia omolembe na boigo obwa matubu ya chiga kiche chubo kendo nigo abara ya banene gose bwata nibe chama korokunga ODM National Executive Committee NEC ngo yaikere to kuigwana nga Oburu abe omurayi ntenera chingaki echame yogenda kumulera nyagusira Raila na kwaliania omoyegoye ayonsira likijume chiko banalimo onyerenga omusenata Oburu Odinga nigali mu murumu abo Raila Odinga uyuro monene ase Raila Odinga ine na siki chama yako letebo ayonsira likiresiga ziti bono mambia nabukwemanyi ayonsi asinchira ya abene pechi ya ikomera kabere nkor kirenga kumubere oye orusetugwe usomubere oye Raila oiretu ikasegetiga liga kasarani ase boigo abantabange bayitinyenete edigere asokorokia obwanchani bwaye abwate abange batabangani galingo murwanereri bwoboene na boigo oyurwanere tabakenya sigeka atalikuwa bwakende lakini gukuliga lichube chi 14 bono mambia boigo nkoleta chire haya on Gachagua turns Oster into political fodder bono ligere ligali omo former Deputy President Rigathi Gachagua nere ase chisoma chinde na bokoranga gazeti gukwanerere nga nkikeli ero monyene gesako isikwa genda zokora asogo kinya siasa na monokoroso rulio Mount Kenya ino mangana likire sibe chi 14 bono mambia gazeti ya The Daily Nation. Yes. Nkagirete kurose gazeti iga ya The Standard tebo tinande mangiare tofauti otatikarinde se aka gazeti kakatiga Pulse nigo ebwate ebicha nimeta nkorogo chakire kusema nebwate bicha yomo nyaroka omoremba iga otatikarinde kirenga ngelie gotabanga Raila's dance with culture music and the people ekwanera ebintu biri omoskirela Odinga anchete kero omoskirela Odinga anchete anomono amangana buna traditional dances chitengo chirichia egekoro na amatera nara sigete yes ngaberete Nko gotevinde otitiganga Raila ni ganchete buna bono amangana yegekoro anomono kurwa sorogongorori rwa kosekorwa sigisa kukia Luo na boigo na kukwanirire na mwanande buna bona nyarite gutwara ubamate neke gori egeke gya Genzi otutikanga ambaigete bakachaka korokana nga bagatananekana kolende tari mangana kaigete kerangu ko gazeti yiga ngukwanirire amangana yobochenu na buigo amangana yindagera na okubora kwa mache ase ense engima otutigani gotabanga Kenya and region urged to step up as global water crisis deepens. Na bebwate menyama agaiga ndoshenga nabo eomete kegima kubatakana no kubura kwa mache na ndaiga niga okorekana gose chibiche chigane gochikurwa se county ya Marsabit imeyensi ya Kenya nekirekoro kenga bado omochando bwo kubura kwa mache no gendrete koreta obokongobo nane mona sugutasira ebimeri ebinge na boigo abantu netugo kogendra gochandika nekereke ombekeri kia United Nations kigendete kurigereri nga andaki gwikira mwaka 2050 onye serikali nchigo cha mwigo na kubwaterana asense ngima nigo omochando bwo kubura kwa mache urachikoba kogendera ko komentekana
Karokolele manande alikirese gazeti Gabon Mambia na alinga ase gazeti liya gatiki kima ya The Daily Nation ekurunga DN2 asaka manuki gazeti igaga ukwanera Unfinished Dream endoto iliyete etayerete ndoto eneriye iga ndoto ya ye umuske Raila Odinga oyu oralire na umuraibwe chama Elia na Kanya Martha Karua ekeroba abwatane tamo Raila Martha agose Raila Martha asukuliye kirokyo uraibwe nse ese miaka eli ya etire niyo tobagana ndoto etikraneti nema iga Raila komochora Martha Karua ko Irani meti yae kulende ndoto yabo yoko so status tikraneti inkigira chikoba ekero Martha Karua atikaire kalere akagenda tasisiasa ine libagali ndendi chikoba abuna liriraira moete inamangana agukwana gazeti ya The Daily Nation anamono asike byo gazeti iga kilikia kati kurunga DN2 ime ya The Daily Nation abo igomoga noli kirega iga nigoro ye kanisa onyolenga tuwa kwa netenga Raila Odinga kunyolimo Kenya ni gali ngomubwata lwe kanisa ya Anglican Church abono nabokoraga iga barai au kuro kanisa ya Anglican kati abo Sara Mlali the Archbishop akurunga Center Boli noale gali ngukwa dara mangana au igoro yomo bwata lwe kanisa nyegosira Raila Odinga yora yonsi gazeti iga bono mambia orolenga the unfinished promise Raila's complex journey with Kenya's gender agenda inki Raila abwato icha saba subati anamono ekero chingwana che chinga subura ibwa yenga nigali uchikoleta ubwa sukuna boyuka subura nigali kobura yobo nene libaga liya subati yonsi norolega abara au bali ayete libaga su chama ya ODM yati yabo omo ODM Chia Gladys Wanga mo Senator Bethi Siengo mo gose Miri Mabona Dr. Lilian Gogo omo yono Jumbo Rangwe oyo kabira omo former CS Isaac Juma former gender PS Veronica Nduva former nominated Senator Gloria Ruoba Embu Governor and UDA Chairperson Sisiri Mbarire Thika Down MP usomo Jumbo Thika Alice Nganga Githunguri MP usomo Jumbo Githunguri Gathoni wa Mchoba Kipipiri MP unomo Chumbo Kipipiri Wanchiku Muia amo women rebo Migori Fadema Mohamed inagatia basubati balinga si chama ya ODM nabo igo Abu Raila ayatali bagalia benekingma komesa asi chama no buraibe ya Kenya ine ningurachi kulenda basubana bakubakonya ukine siasa kerata hiyo ina mabulia go chaga iga gazeti bono mambia anamona gazeti ya The Daily Nation ili yagatia DN2 enkolinga na mangali kirega igo motegereri ko lina bukwenyolera Jonsi wimanyi kuru gazeti iga koja kora Heroes welcome nabokora gali epeje isiko kima Daily Nation yako tabanga umunyankongo karibu nendege li ya buguli tumobere oye Raila Odinga nera ekwalia ni gonaba Kenya abange kera maiso onsi aliretigoro na kwalia ni ndege yo ekere asoete asensi ya Kenya kuruase enseli ya India nyora yonsi bwimanye sabange egati aba mangana kuro CBT na aligali kirabera tato nabukwemanyi ansigazeti ya The Daily Nation na asia go chiko ni wekero otogukora kero ngukora kurasa gazeti ya The Standard yako tabanga kango karamojong Jaramogi okay yako tabanga revered shrine and Raila's arresting Jaramogi yes kango Jaramogi toro chibono nkonyire agotabanga and Raila's resting place nige agotabanga Raila's father Jaramogi mother his son and other family members are buried here bonga bonsi no ba nirego se no batinde kirasayo ngano nyonere no agochakoirwa ayega nasa kutoka ime ye county ya Siaya yes gazeti ya Taifa Leo kwa nerero murande bwe kanisa Ezekiel by day Pastor Ezekiel nera go tebanga Raila aliyokoa nyota yangu nabokora ga alibo no murandi murandi be kanselia New Life Charge in the Press Center Ezekiel Odero nero kwa nerego yo gusira kwa Raila atebanga Raila na sibe na tolitien engena ngeni yayi nkiyo sira Raila kolet Sokora na mokonya. Nabokora yonsi gazeti ya Taifa Leo chibe chakati. Motegerali ekeronsi yageta ko bayigo namangana mange kigima ajwali kirasi gazeti iga ya The Taifa Leo. Lakini abara ibanda bange balelire kigima awubono
bakuyiria mariga kubwatikana no kwaye Raila Odinga nigati abo no musende gose museneta Edwin Sifuna uyuiretia marigaye atatangita marigaye iguru yokoro kubwa ncheni bwa ya bwate na Raila Amolo Odinga tumyoke ase taifa leo asubuka konkorogo dondo za hapa na pale mapema. Leo ni siku ya Ijumaa Oktoba, yani Oktoba. Okay, sorry. Tarehe 17 mwaka ni 2025. Taifa lero pichi kianda. Wi. Ano amangana kale dondoza hapa na pale. Okay. Aigango te bukuruga igati kansa ruruga. Okay, gonte binga. Abasubati balengi abasubati abakoli emeremo. Yo mukubwa gete. Igo bacha gete gukana amangana ye chipati te igo kole kobisi. Ere bono ni gata gete nga pati te ya moiseke frani nega kale tukogete. Mwacho bisi tuakole roho. Okay. Mwacho bisi tuakole roho. Bona basubati abakane te bonsi pi bagate bayaya. Pati te kero mondo tigakole rebuoye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear. Okay. Bono gabu abakane te bagate bayaya. Timpati te itia tuane tuakole raka. Ono molikio no kurukunere giri pati kopi. Oh sorry. Topi wekesa. Okay. Wicheba wereba. Kurugi gabu nkoire pakasa kurukungolipa. Ngolipa ego to kansa iga Kiambu gaje. Karameni atimuka kuepa. Wi. Umusinara iga. Netio bolemo. Bwesokuru. Bolemo bwesokuru. Okay. Tatu mwabaka motebiga. Tatu mwabana mukaneti. Okay. Buna mukania. Umusi akamiria kaonio bolemo. Una ni obore mobo bono moisi agete sabu atame atate gutama aepe yani atame igere yani nario ataragiririgu nario ataragiriru yani agutama ukuragiriri okay ukuragiriri tatu ndane no tama bunura atame no genda paka no genda so yumo tukaichole moyo no enda so yumo tu engoro imegotiga magura gakora iga ukuragiriri koro kunkoro no genda America okay ngabona agutama ukuragiriri wa tatu mwa ukuragiriri tatu mwa baramuragiriri oino molikio no koro kunere chone musio kinero omanyiria yo okay ngorusi gigabu nkore paka sakro kusansu mambazani babu bupa okay bono gaiga omosubati na bachageterio ginyomba kabisa rapa okay shapima kwa razangu bono gaiga omosubati agake sabu unyakongita boire nale bano gocha kurwaiga tokana okay eli ogirika chacha kumbe omosubati yo igale kuomana asengencho amanyetenga na buate mpango ya kando oino molikio no korukwanere chane tikafunga kwa razangu ra duniani kwa razako kurugi gabu nkoire mpaka Diani Kwale ga hapa kutosamehe mume aliye mtukana okay bono gai nyaruka ne karaige kare gukana kabisa pi tingu kwabira pi asekirende okay nkwanda meta saba abasani bane tingu kwabira I cannot ever kwabira ngaki igobono kugesia mangano gotuke okay I cannot ever forgiveness you because asengencho bona sokoro egazidi yaone sogerikire kwanda meta saba sana gazidi yaone sogerikire yani naranga kina ncherere tigandara ali gesongo kiasi kiagera krakunko gorukire mono ligo liege songo nigoro ligo liege swali ni sake okay oino molikio no korukwa nere chane tikafunga abua somo sacho yatebe tigunga tingu kwabira pia kiagera kwanda meta saba sani bane mapema abu naona akolire gazeti yani taifa lero kwa razangu la duniani mugakanchemis karaga
Wasoro mwanchumo lelinga katole kusangamo ansetu wali ya gatembono mambia kuigura sama gazeti wangana mange agukwanerwa wetani sedondo na aliaye mugakaraira Amolo Odinga mambia bono litukiliga tukubuli mangana mange ngaye bono mambia no na ekera kwa bokire bono mambia litukiliga ekera maliga ni usekera merubeli yoko mweni Raila Odinga egendrete ayo mwenyene emambia bono kerelika onkerekeke andake asekelinga ayuruchinga nekenenga ekero Raila achire ine kuchitutwara upinzani kujitutwara opposition ndujutwara nseme kwa bila serikali kusobono Kenya igona li upinzani ya Ireland na boto birenga libya gobono mambia nalia obwata soko ni kwa gobono mambia utase namba 0741583878 0726447367 to kwanere emambia bono na andigende kutumanyi asobwate kurwa Matilda de umaite liboli liga liatikira saba Kenya bangi sana. Yes. Ira oreka ndekoba umuntu ukulera gusukwa miriye serikali ugokoga sana ugojido sana uligerete abande bawutubiranga upinzani ale guchana chyo ingakirira ale kurumaigaga ale gujani research to atenga escandal gete abwate sector gete nande kene bagujigo tukuna ntwanya nekene tozunga kiera ko takamanya na abwate ujusi gete yebintali gokora byuko manye bintu bigokorekana nabali kuyikote byukulira serikali na garo mwakolire keneke nande kena bakenya baguchiko bwandi banyanekene so ine keraruro Kenya uchirutwara opposition yego siai neliboto boleti mambia bo na liribodi riko litigaleta seboniga especially ko chasabarai apa Kenya bonsi ensebo kwa mereria serikali ni chiko baroro etinene bokongu buna konyora yabere kusibuna yarabere kuri miaka ya magiga asubrai bwae muskerela Odinga nekera yonsi aligo mwenchubulili ayogo tulikera uchumbe chiago nto kwanga uchubuli geiga bali mwenso bali kira kina James Omoke mwalimu mbuyomono sana kuruchiza mochiri chia South Mugirango Ekona James Omoke ukwani lonkorogo thank you very so much thank you Aroti Gatembe good morning hello Gatembe hello Gatembe hello Gatembe areo yes Evo kiete via Julius. Julius Okibo tentere. Wakire. Nonde. Ekwamo manya. Ebona aige tore tibira, karai aige tore tibira ebu. Nere tira ebu tikan koe namba yaye. Okay. Taibanga na anje tibwa madene namba kolene ngakia yengi ekeroche ine ntutu alenseme kwa merelia serikali keroira aralire. Ejeno yipaka etoke. Wala mande uno modo na babo wino. Na asali jo. Ande makaba jiko boise ni kando. Alright, regele biaye. Good morning. Getebe hello. Ngakioro nsariko. Mbiyamono sana no tuliga Matilda obaiwa na onkoroke bacha. Kwani umumuro iyo nkorogo? Omamura? No muturubano wali kwani lisa serio. Mbiyande. Oyo no mwana webunda kane. Kuruchiza mochebe nchoga alibu machoge. Chache. Yes. Wono tirango tabiga nsariko. Yes. Nje tindo chiko sepono ilanto tu arumuntu umwana siasa muna Raila muna kule. Umaite oranye uise kurigeri ngenja matanga akorekanite. Nje nekara senga buri ngaburi tuanya kora matanga abarinde miaka ya nene mekiro kiri na yakora matanga aba president ya bande ba kule kurumega. Akoliru muna ya akorekanite. Oh yes. Ye mine tinga na akorete siasa gitenko musana. Nga nonya urenge kuika oracharo ko genda se uko eringania so ase serikali siasa rongo no mokongu urenge bono ndo kunyora mwana siasa munori unless aka mumura na roko kupabu wino tikatumu sabere nera chiko muna Raila Odinga abete akonge kyagara ntendo chingane rura mubuati tali bosiga Ngito tago sabere Matiangi. Matia mbona Matia ngese mwana mndara ndo tomanye dia to kono. Okay.
narete kumubori ngaki Onsarigo. gari machoge chache na maito monto korguchochi karani honorable chochi karani Onsarigo ekero togenderete gento maite ritukeri gabuna twaboka gento tobonete kumanya omonsi omorigere nabo igo mategera linkiringa omobero omoskerela Odinga oikiwe ase amagacho ye bunge nene buna nchire moyo komo amaskani yo mwere koro ase bunge onyore nigarengo mojumbe ase miaka 20 nigo bono ekero chibicha nchiri tokonyora koro ase bunge bono aba barosia machiko bonsi bono obanyarire ko babwenete goikari na kwena na amaskani yo mwere na bono korigereria ase ATV gari bono korigereria ase ekerole onkorogo ari imbunge ase nigo obariganirie kose babekire omoyiga omonene kigima yo lendo yo mogate akwete ebicha ne ebicha raro na ekero kurigereria ase getikia Nyayo Stadium egetie kingegenderete kwariganirwa ekyo bono ese musangirekano mono urachiko korekana ase ritukeriga rero korende ase bunge omobere oyo muskerela Odinga oikiwe arororo Muchumulilinga egukunyolinga ekero mubere oye Raila Amolo Odinga wikiwa sebunge ninchiremo yukuru maskani gekora yereno yomo wabarosia machiko linge kura sebunge liya rangada ase miaka 20 ara bete sebunge buno mujumbe bwe bunge ya rangada nabo igogo ikanyurwe kegima no mubere igo ikoeterune naro yaba rai gusebe bunga bachumbe kero mujumbe anyara ko bagusiro buguma buaye go ikaika sebunge ali asali go ikaranso no bisya ekorosia machiko nikienare yuna gekora nero uno mubere goika oetigwe kolengana nelichiko asebunga sabajumbe bande kobeka maskani nabo yukuru maskani abo yo moelio ucha senya gusira omugaka Raila Amolo Odinga Getembe Radiant TV lo Getembe Hello Getembe Yes Wakire wakire tata Gabire Mugaka karibu nga yoko woto batakurwa penati macha kukabwere bono karibu sana nga kiaye kirangel kiaguru chetu tuare ntujugo tuara opposition kuseseme kwa beria serikali Right, sante birengele byako. Kogo ikabu igesa? Asante. Good morning, Getembe lo. Oh. Tuakubwate bia karibu. Asinaro otaje tege ngitiri rubiya tinde ketu sukai genete bwakejiche. Uyuwete tu nkwa maiterimo. Ndagirite Onsarigo na bara bekebwe gose karatiga mama ngukwanori gosaba ise koba kwende bundencheke karibu ekero omoncho murigere nde bonsi oroche ase ekero rege TV nkagirete nga ase birebiga timanyitinga ase bunge gari amasikani ayaiga naki mirobiri gera chigo korekana gose mbuya basange kerengerere kupotekana na ali buna bono litukoria rero ali abangire ekero kurigerere buna bono igoro kasarani mbia bete aboko ngwake egitikia Nyayo rero kiariganiwe kigima lakini mubiro ikirase ebunge anage ekerengereri abangaki abakenya baranyare kolera asinjira ere nakikiro mukenya aranyoreri baga ryo kolera asinjira ere ndonge bakenya bagendere kolera na bago tobirengeli byago ayenga kengere ryo kirema mbia bono. Good morning Getembe lo. Hello Getembe. Aroji tieni Getembe lo. Yes. Aha. Yes. I can remember Kenya. By the end of the decision maker. Ya roja na Kenya
Amegata uti isiso. Mhm. Ono karambulike na nyo position ya salingi. Mhm. Umuntu bote esiso. Mhm. Egento kia ekirenga lenkoro na Kenya ngaituguchi. Yes. Kenya ngonya watorike ndo uyamporo. Mhm. Kako nyori gente gengo salikere Kenya. Akoira no liuya. All right. Lakini boni ga unangulikireri. Mhm. Kenya opposition turaje tutuole teko. All right. Kera member ona osinai Mhm. na wole tichikura. Mhm. That thing ikameke tukadwara akamuzo ngete. Mhm. By the way mimi nilisimama Raila ka opposition hadi akufe. Mhm. Kosi akika opposition unaona serikali kienda na serikali ni ucho wote na okora hiyo ndio kibisikanize. Mhm. Serikali osoire ndio inyotaira na tunaumia mwananchi wa kawaida anaumia. Mhm. Lakini maisulata woniga Mhm. ni kama twa umuto ule umuto mwandu ule wale message ya senema. All right, asante. Hivyo no hata tukisema babu wina akiingia position Mhm. like serikali amekose Mhm. hata tumo imara kama huyu mzee. Biamono sana simu ngeli bia wada dimbi. Biamono sana. Thank you. Haya. Haya, asante sana. Kuyule mpaka ije ni sibaru libe ngeli bia. mapema Obadde omwaka nkolerwali. Ekara wono mwanchu mulire tukunya kusangamo onyolenga tuatie kumanyi ngali asebunge bono mubere oye omugakaraira amulodinga litulia nigo kwa swase bunge gali ase amkwewa amaskania bene kurasa marochi abana agusema rosi amachiko be bunge agwasale ngomo bwatani be bunge guse oyo mo bwaba jumbe be bunge ase emyaka 70 ine ayo mwanchu botegerali ikini gati chinjira au chokera kwa mwamaskani na kitunyo kubulinga ibirga libyo webiga na ndekene nuruchinga nto chigutwara ensemi kwamireli ya serikali ere embo gusenkongu yu uneri agatwalire ibirga libyo ni binge nchoka tujusangamba bono mambia lakini ndo chiga akachikomyoka omotegerali kantura myoka ensemeli ende matilda twara kirigereria egeti kia Nyayo Stadium ase screen nigo egeti ekyo kia Nyayo kwariganirwa obwikirano na majeshi gose nigo bagenderete gukora okwarigania buna enchire yemo ekiro mubirori okurusigwa ase bunge gose asa magacho a parliament no Nyayo kwiro goikase egeti ekyo kia Nyayo Stadium ekiro bono muyiga ugochigo korekana roro wa Kenya kumurera gose National Morning Day onyoreri tukoria lero neri tukoria omurai wense muske William Ruto anyarete kubeka gose anyarete kuraria bene buna neri tuko rira chekoba rio kumurera gose Kenya bonsi baraje gose waso mutimoko obene naboigo buna nchiremo yokoro kya maskani gose kumurera umuske Raila Odinga onkorogo manyitaye kwara batebanga ngaye no minyoke gochisiaya nkagirete nga ni minyoke gochi siaya kwani timbwati mwana ali senda minyoke gochi ewate betengo ndore siaya kolera ibona tuwete kota ingo komnyoka ninge ndiki yawo timbwati mwana senko minyoka bwana minyoke siaya obanje buli ndi tumyoka sensemeli ento nyole never ereka konyo komnyoka uchimwaye tonyo never na omwaka onkoro kiba chetu mbiri lakini tuyo banga tukwire na ensemo ya gatatu bono mambia turaswa sengambo ya Getebe Australia mange ndo bana gani ngo kwanira mushimi wa Vincent Gekone naboigo omwalimu Calvin Ombasa bosi babe baigasi studio katulalia mange mwanchimulele mambia bono tubesikuska tuchale tunanyora never
Gatonye, iwapo uko tayari, tafadhali uweze kuendelea. 1 2 1 2 1 2 1 2. Tafadhali tunaomba tuweke hizi mics za pili na director. Eduka ya Sha Ceramics nigo ebwate ebintu ebiye byeke